Merhaba arkadaşlar. Bugün size statik elektrikle ilgili bir deney yapacağım. Evet, malzemelerimiz tuz, karabiber, balon ve bir tas. Önce tuzumuzu kaba boşaltıyoruz. Bu kadar yeterli. Üstüne de karabiberlerimizi serpeceğiz. Şimdi tuzla karabiberi birbirinden bu şekilde ayıramayacağımız için balonumuzu şişireceğiz önce. Evet, şimdi bunları ayırmak için statik elektrik yaratmam lazım. O yüzden ya saçıma ya da yün bir kumaşa süreceğim. Benim şu anda yanımda yün bir kumaş olmadığı için saçıma sürüyorum. Evet, şimdi tuzla karabiberi birbirinden ayıracağız. Evet, üstüne küçük küçük gelmeye başladı. Evet, üstü böyle, bu şekilde. Karabiberleri üstünden topladık. Beni izlediğiniz için teşekkürler.